Accá, kiyá kiyá hodún beçiaindóre, beçainde hoçé tuillé dé? Hodúkkun beçi ólore nehe matár uore tuli félai. Accá, matár uore tuli félaiye. Tui yar fore ki goijjé? Nehe matár uore tule, biyé goríyaré. Thík asé, matár uore tuli félaiye. Tulónor baade keén goijjé? Mani, ó hoóde sail de besonor zí dula soré dé. Sailla besonor zí dula soré dé? Hondillar dula soré dé, ki hoó? Sailla besonor zí ólore dé to dulat mojjí aró sorai. Accá, sailla besonor zí dula ma soré dé, thík asé, ín no hoó. Accá, yíanor zuab do sai. Fuçi mase olfo faní faile keén goré? Cóccorai beci. Fuçi mase faní faiyóre cóccorai. Thík asé. Toi maiyafuainde keén goijjé dé, yían ekká hoó sai. Toi kissú hodúkkun maiyala ól asé dé, olfo faní faiyóre cóccorai beci. Olfo faní faiyóre cóccorai hoódde maiyafuainde. Maiyafuainde faní faile keén goré dé? Íine mani nehor górot aiyére, nehottú thiañ duwá dekí, boór górot zibonor moijjé no dehé. Bazi. Nehor górot ma zibonor mazé, boór górot ma zibonor ma thiañ no deké néki? Toi accá, afá, ítara thiañ hoçé accíl dé tóile? Bála damor uggúa tiri fis fíñi no fare. Tuai feçaiyaré háiye. Íin maincór bála dekíyeré, íin to hát zoni uçí zaigói, sulkani uçí zaigói. Hát zoni edde sulkani uçí zaigói de. Ó bazi afá, yá tuáñr loi ki hoitám? Tuáñra asóle bekkún ek fódot táki no faro, maiyafuain hodún. Ezzon hotá ezzone cói no faro. Ene hoijja di zolo. Ziníc cán ki cúndor? Onorá goijjé de cúndor óiye? No. Allah zane, maiyafuainde keén goré, dec náki báñgi féle.